Hola, muy buenas a todos. Bienvenidos a un nuevo video. Estamos en el señor cara de perro. Y hoy con el señor cara de perro. Hoy tenemos a un nuevo invitado más. Y venga. Hola amigos. Mommy Long Legs. Sí. Bueno, vamos a darle al video de que conseguimos llegar hasta los 6 y vamos a continuar. Sí. Porque no conozco a Mr. Cola de Perro. Es Mr. Hop, no es que le decimos cola de perro porque no porque queremos. Un tipo verde. De verdad. Se viene para acá. Hola amigos. Ajá, a Tiki. Y vamos a jugar el señor cola de perro. Mire, estoy jugando a Mr. Cola de Perro. ¿Y quién es ese tipo que se está asomando? Es señor cola de perro. Y por cierto, no he tenido amigos desde que conocí a Player. No he tenido un amigo para jugar. Me salieron en algún video. Y es lo que aprecia ese carrito. ¿Otra vez mis amigos? ¿Quiénes son? Nada más tengo uno, Player. No, ustedes. No vayan al vídeo. Porque solo tengo ese. Ya estoy bien perdido, ya no sé. No estoy yendo. Me comió y me asusté. Voy a hacer un corte mientras consigo los 3 medallones del otro video. Bueno, volvemos porque tuve un problema con Mr. Hawk que siempre me mataba. Sí, siempre lo mataba. Sí, mi mamá una vez me estaba viendo. Sí, lo estaba viendo desde el techo. Sí. Si han visto a alguien, suscríbanse. O si no, ir a su casa por la noche me los voy a llevar. ¿A dónde? A la fábrica. Pues dale like, hágale caso a mami, lo sé. Y denle a la campanita y suscríbanse. O si no me los llevo a la fábrica a las 3 de la mañana. Hola, ven, mami. ¿Quién es esto? ¿Quién es esta, Hank? Ay, Hank, te mataron. ¿Pero quién es esta? No me agradas. Esta es de nuestra casa. Pero no es la de Tiki, pero... No, estoy colaborando con Hank. Te llevo como a Huggy. Ya cálmate, chavo bonito. Me estás poniendo nervioso. Váyanse o les alumbro con luz mientras ven a la gente. ¿Cómo es que me mató? ¿Cómo que me mató? Es que está a punto de salir y te mata. Es que les digo, chicos, les digo por qué se me ocurrió esa idea. ¿Cuál? De que si no se suscriben y le dan aquí en la campanita, me los llevo a la fábrica, a donde yo vivo. Pedro no se suscribió al canal y entonces me lo llevé. Lo casqué en una telaraña. Qué bueno. Ah, con que fuiste tú. Ven para acá. ¡Alumbro! No. Entonces no te metas. Bueno.
Calmémonos y vamos a concentrarnos en conseguir los medallones. Perdónenos, eso fue Javi. Lo siento, fue Javi. Bueno. Trate de cortar si lo que sigan así. No sé si voy a tener que cortar. Pero buscar medallones. Bueno, no sé. Pero más si me mata el señor cola de perrito, voy a cortar. ¿El señor cola de perro? Sí. Mientras, si no me escuchan hablar, chicos, es que voy a Shadowborn. Oh, pero escucha algo. Hay un cuarto, hay un ¡fuego! Mami, patas largas se fue. Hola, somos. Hola. Se fue, mami. Mami, patas largas. Y una integrante para la familia se fue a pegarle a otro de la familia. No, se fue a matar a Shadowborn. Y no sé cuántas monedas tenemos. La voy a seguir. Bueno, ya no tenemos aquí a nadie. Porque aquí está Shadowborn. Estaba con Hank. Sí, desde hace rato. Estamos en la sala. ¡Este muere! ¡Yup! Oh, ¿qué es eso? Espérame. ¿Lo mató? ¿Lo maté? Se murió la Hester. ¡Mata a Shadowborn! Se quedó vivo. Mami Lola, cálmate. Lo siento, es que estoy muy estresada cuando se acercan a Pop. Es mi juguete favorito. Colecciono juguetes. What do those symbols mean? Significan And why do I keep seeing them? que me dice que aquí están mis pantaloncitos. No, eso no significa. Ni siquiera tengo creo que ni siquiera. No me acuerdo si ya me hice You caca put Mr. o no. Hop in the kitchen last night and got me in trouble. What? That Escucha, wasn't me. Why would I go anywhere near Mr. Hop when I have Miss Bo? Are you sure you Le voy a were bajar el just volumen para que nos sleepwalking? escuchemos. You know, maybe if you didn't Pero act tuve un like such a problema en princess cómo and conseguir tried a to be Skull Cousin nice, ya. we all might actually De like que you. gracias a las personas que vieron me están muy ayudando. Y quisiera que sigamos así. Regálenme likes, suscríbanse, den la campanita porque así me ayudan muchísimo. Me ayudan mucho. Y si no lo hacen, ya saben qué les va a pasar. Sí, así que suscríbanse. Una moneda. Y chicos, no. Comenten en los comentarios. No voy a poner los comentarios. Bueno, denle like y suscríbanse Where did you go? si quieren que parezcan Minecraft. Sí. Bueno, Quiero al menos una meta de 5 likes para este Have video. you Para seen que Molly anywhere? juguemos Minecraft I'll tell you where she is mi if you get my Loglegs. ball back from the storage room. Miss Beverly confiscated it. Are you serious? y You know we're not allowed in that part of the house. porque quiero parecer Well, I solo, guess you don't want to know where Molly is then. Okay, fine. Va a tener su propio vídeo. Sí. Nuevo objetivo añadido. Una nalgada. ¿Qué te pasa con eso de las nalgadas? Siempre los he estado escuchando en tu techo. Ah, con razón, Tiki siempre preguntaba que era Sarvente la que siempre me decía que Sarvente andaba en nuestro techo. Sí, es que él se parece mucho a mí. Lo que siempre preguntaba, decía, oye Hank, está Sarvente en el techo.
¿Cómo tú sabes eso? O sea, escucho ruidos. Siempre he sido yo. Ay, no. Perdón, mensajes de WhatsApp. Y por cierto, si quieren que hagamos un especial conmigo y Hank, No puedo pasar por aquí. Lo siento, Shadow Freddy. sí, fue Shadow Freddy. Oh, una moneda. Soy millonario. Tiene más dinero del que agregó Mr. Hop, Mr. Cola de Perro, Sí, ahora tengo más dinero. que los creadores. Por cierto, les recomiendo que sigan el canal que me creó para salir en estos videos. Suscríbanse y denle like a Mob Games. ¿Qué? Mob Games. Mob. Ese canal no existe. Grabó el trailer del capítulo 2 de Poppy Playtime. Ah, sí, el canal oficial de Poppy Playtime. Who's there? Y no, seguramente ustedes no lo ven, pero hice un corazón con mis manos. Y además voy a formar Mob Games 10 suscriptores. Aquí viene la fantasma. Como en el anterior episodio. Que vayan a verlo. Sí, vayan a verlo, si no me los como los dos. ¡Ah! Ya está, se me rompió el pelo. That wasn't real. It couldn't have been Ahora, real. te Silvania 4 me recuerda a las ratas de mi barrio, están mutantes. Sí. Igual en la fábrica, las ratas están mutantes. Que siempre tratan de matar a players, solo que las aplasto por detrás. Las aplasto con un peluche. Bueno, más bien con una caja. Y te atrapo. ¡Con! Coco, ibas a decir, ¿verdad? No era la palabra que iba a decir, pero como YouTube me lo va a censurar, mejor no lo digo. ¡Coco! That wasn't real. It couldn't Creo que voy a have been real. cortar. I just need some Voy a sleep. cortar para pasarme a la monja esa. Sí. Ya puedes hablar nomás. Papá, todavía no. Hicimos un corte, pero... Si escucharon algo, perdón. Perdón, es que Samus y los chozos. Por eso, los chozos son su padre. Los chozos son su padre. ¿Cómo se había cortado? Regresé. ¿Cómo se había cortado? Les dije que Samus y los chozos. Y es que obviamente Samus con los chozos son sus padres. Como ellos son sus padres, por eso That digo wasn't real. eso, It couldn't porque have y been les real. tuvo que avisar I just que vamos a hacer need un some vídeo, sleep. si no, no se interrumpen el vídeo. Cállate, Saex. Lo siento, es que está Saex allá. Ya la mato. Por suerte tengo el rayo de hielo. Ya está muerta. Sí, se volvió un X. Ya está. Me chupé a un X. Hey, you got my ball. Can you please tell me where Molly is now? Sí, Well, tu I don't pelotita actually que know la for certain. vestimos como What? una bomba. But if I know Molly, she is En realidad es probably una in the bomba, second pero- floor bedroom. pero tú no lo ves. East wing. Thank you, I guess. Siento que no va a estar ahí. Vamos a revisar de todos modos. Sí. Sí. Samus, ¿Qué? o sea, ¿hay un final verdadero en este juego?
Ay, perdón. Perdónenos, es que ahí tengo encerrados a unos pares de Metroid. Oh, mismo. Y sí, tiene un final verdadero. Y hay que conseguir para lograrlo. Los medallones. Hay que buscarlos. Sí. Una moneda. Sí, yo ya lo sabía. Es que mientras estabas teniendo que grabar, él me lo dijo. Bueno, más bien ella. Coco. Sí, Coco. Me digan. Medallón. Hello, amiguito. Hello, modo. No. Madacoco. Sí, Madacoco. Cállate, Mr. Cola de perro. No. No te atrape. No, me va a atrapar, me va a atrapar, me va. Conejos burro, ya tiene mi cabeza. Sí, te brincas y no te quiero cachar. Sí, los conejos burro, espero que nosotros. Mr. Hop Playhouse Logic. Mr. Cola de perro Logic. Oye, Oh, lógico, rollo. papel. ¿Cómo es que el Mr. Hobbs no, o el Mr. Cola de perro, perdón, no le pasa nada? No te hagas. Bueno, Mato. ya te moriste. Voy a hacer un corte mientras me lo paso. Volvemos. Hola. Ya estamos fileándolo. Hola. Sí, comenzamos filmando. Como siempre pasa mejor. A ver, cállense todos los que estén aquí y me estoy concentrando. Oye, no me digas que me calles. Bueno, ya me voy. Te voy a mí, entonces yo también me voy. ¿Qué música de Pico? Me voy a ir con mis padres, los chozos. Sí. Bye. Si se escucha ruido, perdón. Modo proactivado. Otro corte. Creo que ya, chicos. Ya creo que ya terminamos el minijuego. Porque ya no veo nada. ¿Sí? ¿Hasta ahí me trajo el juego? Se acabó el tiempo ya, déjame este juego. Ah, digo, ¿qué? No me digas que se crase, no me digas que se bugueó. Así que, no manches, voy a tener que resetar todo el juego. Me traje un puff para que me sienta cómodo. Sí, bueno, vamos a ver dónde está Mori. Bueno, mientras me voy a sentar. Vamos a revisar el dormitorio, pues. Perdón, es que siempre me acuesto de... Perdón, es que siempre me siento con la cabeza. Perdón, es que, aunque ustedes lo habían visto en unos pocos segundos que me lo pasé, pero no, me tardé mucho. ¿Sí? Digo, que se te está pasando. Entonces yo me traigo a Hani. Ok. ¿Miran? No está Molly. No está Molly. ¿Sabe Dios dónde está? ¡Coco! Oh, sentí algo suave. ¿Me lo llevo? Oh, es Haki. Tío, hola Haki. Otro invitado más. Hola. Hola, soy Haki. Tipo. Me diría me diría circulito, mi gordo. Pero no Oh, soy, mira. Otra moneda. no soy tu primo. Soy simplemente Huiguri. Oh. Este era un corte. No, pues chicos, no la encontré. Ya busqué por toda la casa y no. Sí, sí, busco por toda la casa. Sigo por toda la casa. ¿Qué caja? No manches. Perdón, es que me confundo a veces. Es que hace años que no visito una casa. No, nada.
minutos. Ya saben qué hacer si no me los llevo a las 3 de la mañana a la fábrica, donde yo vivo. Debe ser un escondite. Literalmente llevamos 20 minutos. ¿Te creas que en un millón de personas van a saber cuando salga el capítulo 2 de Poppy Playtime? Van a saber dónde está tu escondite. De hecho, creo que va a salir como en 2 días. No sé, no me acuerdo. Y por cierto, si algún niño se quiere divertir, pues tengo ahí una guardería vacía. Y la casa de los Tester. No existe esa casa. Está con Kissing, sí. Mi hija. Uy, Wookie. Si no me ojo. Un Huggy dorado. Ah, pues creo que yo lo voy a dejar hasta aquí. Perdón por si no avanzamos mucho. Pues es que no encuentro nada. Pues espero que les haya gustado. No olviden suscribirse y darle like al video. Bye.